Ơ kon pơlei păng đe bôl, pơm kiơ̆ chĕng săch wang tơgŭm oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih, ăn adrĕch kon kông 'bơ̆t char Gia Lai, kiơ̆ kơ jơ̆t đơ̆ng Thủ tướng Chính phủ. Sơnăm 2012 apŭng Krông Pa char Gia Lai, hlôi pơm kiơ̆ tơdrong oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih, pơlei Hơlang, xã Ia Rsai, păng jô̆ akŏm jên tơlĕch pơm jang đei wă jê̆ 11 tih hlak jên, păng pơm đang lơ̆m hơtuch sơnăm 2016. Truh dang ei, đơ̆ng rŏng loi 5 sơnăm mơ̆t oei tơring teh 'nao, jơnă arih kon pơlei hlôi sơđơ̆ng. Pơih pơtơm tơdrong roi tơ'bôh 'năr drâu, kră pơih kon pơlei păng đe bôl truh păng pơlei Hơlang, xã Ia Rsai, apŭng Krông Pa, char Gia Lai, wă tơguăt iŏk rim tơplih 'nao đơ̆ng kon pơlei tơ âu, đơ̆ng pơm kiơ̆ tơdrong oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih. Adrol ki 85 ŭnh hnam adrĕch Jrai 'bơ̆t xã Chư Rcăm apŭng Krông Pa, jê̆ đak Krông Ba. 'Bơ̆t pơyan 'mi truh rim ŭnh hnam 'nâu ling 'bơm đak lơ̆p, hơlih teh pơm hơmơt tơ truh kon bơngai păng tơmam drăm. Tơ anăp 'bôh tơdrong 'noh, đơ̆ng rŏng lơ 'măng tơrô̆ đơ̆ng chính quyền rim kơ̆p apŭng Krông Pa, rim ŭnh hnam hlôi mơ̆t băl đon tĕnh pôk, oei tơ tơring 'nao, tơring oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih, dang ei lơ̆m xã Ia Rsai apŭng Krông Pa. Wă pơm kiơ̆ tơdrong pơm jang, ŭnh sơdrĭch trong hnam pơgang, wă tơtŭn atŏk kinh tế xã hội, 'bơ̆t tơring oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih, chính quyền tơring hơdoi anih pơm jang ŭnh sơdrĭch, hlôi hơmet jên akŏm wă dui trong tơlei hạ thế, păng pơm trạm biến áp, wă pơ'nhŏ ŭnh sơdrĭch ăn jơnơr arih, truh rim ŭnh hnam lơ̆m pơlei. Đơ̆ng rŏng rim dơnŏ anih gĭt kăl thoi kơ đak hlang rơgoh, trong klŭng, ŭnh sơdrĭch, pơm đang kon pơlei hlang, hlôi đei tôm sơđơ̆ng atŏk kinh tế, pơjing tơring oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih, roi atŏk tơiung ăl kơjăp. 'Nao jơ âu, anih jang ŭnh sơdrĭch kông tơlĕch jên pơm ăn kon pơlei hlang minh anih biến áp 100 kilowatt ampe, păng wă jê̆ 2 kilomet trong tơlei tơjur áp. Jô̆ akŏm jên tơlĕch pơm jang wă jê̆ minh tih hlak jên. Ngeh kơ 'noh, anih jang ŭnh sơdrĭch kông wang tơgŭm ăn tơmoi, hơmet kông tơ wă bơngai yua iŏk ŭnh sơdrĭch sơđơ̆ng jơnơr arih păng atŏk kinh tế. Kiơ̆ tơdrong oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih, lei đei 'bar tơdrong, akŏm păng tơklep, tơring oei minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh anih, hlôi đei sơđơ̆ng, tơdrong wang tơgŭm adrol ki akŏm gah tơmam drăm, ŭnh sơdrĭch, trong hnam pơgang, lei gô tơlĕch jên pơm rim dơnŏ anih 'noh. Minh lơ̆m rim ŭnh hnam pơtơm blŭng, pôk oei 'bơ̆t tơring teh 'nao lơ̆m pơlei, ŭnh hnam Mai Nây Hơtrănh, hlôi pơ̆n tơlĕch jên pơm jang wă pơih minh anih pơdro, wă đei jên thu iŏk sơđơ̆ng ăn ŭnh hnam. Truh dang ei, đơ̆ng rŏng loi 5 sơnăm arih 'bơ̆t tơring 'nao, ŭnh hnam hlôi đei anih oei 'lơ̆ng, anih pơdro Mai kông minh anih pơdro wă kon pơlei răt rim tơmam drăm gĭt kăl, pơ'nhŏ rim pơyan lê̆ Tết, mă ưh kơ ngê̆ năm ataih sah hơdah apŭng. Adrol ki oei 'bơ̆t pơlei so, đei jơnơr arih keh tơnap tap, yua jê̆ 'bơ̆t teh hơlih, dang ei đei teh đak pôk oei 'bơ̆t tơring teh 'nao, đei jơnơr arih tơplih lơ, đei tĕch mơdro gơh. Pơlei hlang dang ei jing 'nă chơt hloh kon pơlei ưh kơ pă tơchĕng 'bơ̆t pơyan 'mi kial hơbŭt truh, jơnơr arih kinh tế hlôi đet 'net tơplih, kon pơlei kư̆m sơđơ̆ng tĕch mơdro păng rim tơring nai. Băt yua iŏk khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang, hơiơh đei truh hnam trưng, minh jơnơr arih rang hơdah, hlôi păng tơbŏk truh păng kon pơlei hlang 'nao.